Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime videosu çekeceğiz. Bu benim ilk videom. Başlayalım. Benim önceden almış olduğum şöyle bir slime seti vardı. Ama sadece tutkallarını kullanacağım. Şurada bitmiş olan yeşil renkte. Şurada rengi yazıyor. Bu renk yeşil yani. Bir tutkal vardı. Ben onu yaptım. İçine boraks sosu koydum. Şimdi pembe mi mor mu yapsam acaba? Şöyle mor rengi böyle. Pembenin rengi de şöyle. Evet, ben pembe yapacağım. Şimdi tutkalı boşaltayım. Rengi az gelirse diye böyle boyalar da getirmiştim 2 tane ama bilmiyorum. Boşaltıyorum. Ay. Ben bunu boşaltıp geleyim tamamen. Evet arkadaşlar, bunu tamamen boşalttım. Böyle bırakacağım. İçinde tutkal varsa aksın diye. Şimdi burada slime setinin pembe boncukları var. Bakın. Burada da benim kırmızı boncuklarım var. Daha rengim vardı ama herhalde kullanmam diye düşünüyorum. Şurada gözler de var. Ama herhalde hiçbir şey kullanmam. Önce bir karıştıralım. Evet. Şöyle. Şimdi buna birazcık su getirmeyi unutmuşum. Su getirip geleyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şişemi buldum. İçinde biraz su vardı. Kaşıcık. Ay. Evet. Şimdi karıştır. Çok su koy. Çok su koymayacağım. Bir kapaktan az istiyorum. Ve bir kapak. Şimdi karıştıralım. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama burada gayet güzel bir fosfor rengi var. O yüzden içine hiçbir şey koymayacağım. Bakın rengi. Evet, şu anda boncuk koyabilirim belki. Renk bir bakayım. Hayır. Koysam mı acaba? Koymayacağım. Çünkü kapağını açamadım. Zaten koymayı düşünmüyordum. Şimdi hayır. Sanırım biraz daha su istiyor. Birazcık daha su koyalım.
Şimdi Kader Hanım. Borakslı su. Ya. Gel. Hemen toplandı zaten arkadaşlar, bakın. Ama bu kadar yeterli değil. Birazcık daha koyacağım. Tutkal az olduğu için içinden de az çıktı. Ama güzel mi? Güzel. Birazcık daha elime yapışıyor arkadaşlar, çünkü az koydum. Şimdi ben bunu bir halledip geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım ve geldim. Elime yapışmaması için elime krem süreceğim. Bu Nivea'nın vücut kremi. Biraz fazla oldu. Bir şey değil. Rengi açılacak. Bu kaşık çok inatçı çıktı. Birazcık oynadıkça bu düzelecek arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Biraz hasta oldum galiba. Buna birazcık daha boraksı su koyalım. Boncuk koysam mı diye düşünüyorum. Önce bir bunu kıvama getireyim. Ben bunu güzelce bir yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle ben bunu yaptım. İyice bir kıvama getirdim. Oynadım. İçinde de hiçbir şey koymadım. Şöyle bir şey oldu. Şimdi şöyle yapayım. Şimdi kenara alalım. Kaşığımızı kabımızın içine atalım. Kabımızda birazcık slime kalmış. Onları da alalım hemen. Şöyle ben şuradan alayım. Çok azıcıklar, şöyle şu kadarcık bir şey. Ama olsun, gene de istiyorum. Evet arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, babam beni çağırmıştı. Şimdi size şöyle göstereyim. Birazcık daha su koydum. Lolita, çiçeklere yapma anneciğim öyle. Gel kızım. Gel annem. Nerede minik bir konuğumuz var. Gelirse size gösteririm.
Vallahi bu harika oldu. Şöyle yapalım. Ben çok beğendim açıkçası. Şimdi içine boncuk koyalım. Koysam mı acaba? Bence güzel oldu, onu koyayım. Arkadaşlar yarısını döktüm. Şöyle bir karıştırayım. Bakın. Çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.